Так, в общем, я сейчас включил записи, и наша тема следующая, числительное. Давайте разберём. Я дам ссылку. Так, ссылка пирчем. Мына ссылка, ол темаға сайт пар, пу сайтта материал толдыра, ниме, вот пу сайтта, и аны кӧрерге чарир. Хайдағ нимелерге хайығ саларға, на что обратить внимание. Тема такая большая, ну, давайте сначала, конечно, просто счёт, да, количественные числительные. Давайте посчитаем, я их произнесу. Так, ну, давайте. Пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, алты, читі, сигіс, тоғыс, 10, до 10. Но если быстро считать, пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, алты, читі, сигіс, тоғыс, 10. Ну и дальше десятки. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 и 100 есть. Вот здесь прописали 100. Логика тут простая, как и у многих народов. 10 — 10, да, 20 — 20, как правило, тут, да, как 30, опять другое слово, 30, 40 — 40, 50 — 50, а дальше уже аналогия идёт. Шесть десятков, да, 60, 60 получается, семь десятков, 70, 70 произносится, 80, 80, 90, 90, и вот 100 — это сотня. Ну и следующее, запоминаем, 1000, 1000, 1000. Ну вот порядковые числительные. А дальше уже миллион, миллион, миллиард, миллиард. Там уже отдельных таких хакасских слов нет. Ну вот до 1000 тут оригинально, в смысле, со своя родная лексика. Надо будет заучить, кто не знает, да, вот эту лексику. Так, ну, надеюсь, вы у меня рабочий стол видите. Так. Так. Ну и вот, заучить количественно числительное. И дальше. Дальше. На что ещё обратить внимание? Ну, приблизительный счёт дроби потом. Давайте вот на порядковое числительное. Вот часто употребляется который, допустим, да. Вот, допустим, я первый, я занял первое место. Там, или я занял второе место, или третье, да, в очереди, там, четвёртый, или я пятый в очереди. Здесь точно так же употребляется аффикс ынҷы, інҷі, нҷі, нҷі, да. Так. Ну и вот смотрите. Хотя у нас в хакасском языке есть слово пір, но пірінҷі не говорят. Вот это вот исключение надо запомнить. От слова пастағы, первый, пас, это начало. Не от единицы идёт, как здесь, да, вот, допустим, пір. Пірінҷі должно было быть. Нет. Тут идёт пастағы. Вот это единственное отличие. Пастағы, надо будет запомнить первый, да. А дальше уже следует вот закон присоединения вот этих аффиксов. Ікінҷі, ікі, к гласному присоединяются вот эти вот нҷі, нҷі, да. Ікінҷі, ӱзінҷі, тӧртінҷі, пизінҷі, алтынҷы, читінҷі, сигізінҷі, тоғызынҷы, 10-ынҷы. Ну вот, я думаю, легко, там, думаю, что несложно заучить будет. Ну и также десятки идут. 20-інҷі, 30-ынҷы, 40-ынҷы, 50-інҷі, 60-ынҷы, 70-інҷі, 80-інҷі, 90-ынҷы, 100-інҷі. От слова чӱс. 100-інҷі и 1000-ынҷы. Так, 1000-ынҷы тут есть, нет? Что-то я не вижу так. 1000-ынҷы. От слова муң. 1000-ынҷы. Ну, вот тоже вот порядковые числительные. Пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі, тӧртінҷі, пизінҷі, алтынҷы, читінҷі, сигізінҷі, тоғызынҷы, 10-ынҷы. И дальше по десяткам. Так. Давайте ещё вот собирательное числительное. Ну, допустим, сколько человек, да, мы пошли вдвоём в кино. Вдвоём в кино, вот аффиксы олаң, ӧлең. Пірӧлең не говорят, такого нету в хакасском языке. Только счёт идёт Со 2 числа, да. Ікӧлең. Ікӧлең киноға парчабыс. Допустим, да, вдвоём в кино идём. Ӱзӧлең, тӧртӧлең, пизӧлең, алтолаң, читӧлең, сигізӧлең, тоғызолаң. Онолаң. Ну вот, как-то вот 20-ӧлең, 30-олаң, 40-олаң, 50-ӧлең, 60-олаң, 70-олаң, 80-олаң, 90-олаң. Ну, честно сказать, вот я никогда не употреблял вот эти вот вдвацатером, там, тридцатером, да, вот как-то так вот. Ну, в грамматике есть, ну, на практике не знаю, пригодится ли, нет ли. Но запомнить надо будет. Чаще всего ікӧлең, ӱзӧлең, тӧртӧлең, пизӧлең, алтолаң, читӧлең, сигізӧлең, тоғызолаң, и то в речи очень редко встречается, чаще всего там до пяти, до шести, редко до семи читӧлең. Да, вот. Это собирательные числицы, ой, числительные. Ну, вот, допустим, аның палазы ӱзӧлең. Аның палазы ӱзӧлең. У неё трое детей, да. Тӧртӧлең килділер. Их четверо. Они пришли вчетвером. Тӧртӧлең килділер. Ікӧлеңе азых чидер. Ікӧлеңе — вдвоём, на двоих. Азых — это пища, продукты питания. Чидер — хватит. Вот основные употребления числительных. Ну и дальше. Тут есть ещё так называемые разделительные числительные. Смысл их следующий. Ну, допустим, там по одному хлебу, да, по два куска, допустим, мы сейчас разделим на сколько-то человек, да, мы разделяем числительные. Ну, допустим, тут, к сожалению, таблицу не дали. Пір, пірер кізі, по одному человеку. Ікі, ікілер кізі, по два человека. Или алты, допустим, пір, пірер, ікі, ікілер, ӱс, ӱзер, тӧрт, тӧртер, пис, пизер, алты, алтылар, читі, читілер, сигіс, так, сигіс, сигізер, тоғызар, онар кізі. Вот так вот, да. Сигізер, тоғызар, онар. Ну и следующее то же самое. Пірерлеп, да, пірерлеп, ну вот. Так, ікілерлеп, ӱзерлеп, тӧртерлеп, пизерлеп, алтыларлап, читілерлеп, сигізерлеп, тоғызарлап, онарлап. Ну, очень часто встречается онарлап. Сигізерлеп, тоғызарлап как-то уже в реальной жизни вот пірерлеп, ікілерлеп, ӱзерлеп, возможно, ещё тӧртерлеп, пизерлеп, до семи возможно, да. Онарлап, онарлап, чӱзерлеп. Вот чӱзерлеп, онарлап тоже очень часто встречающееся выражение. По 10, по 100 штук, допустим, да. Ну и давайте примеры какие тут разберём. 84 муңнаң. Вот тӧртер, да. 80, 80, тӧрт, четыре, по четыре, по 84 муңнаң, тысячами, да. По 84 тысячи. Склоняются вот только первые два, вот эти вот 84, 84. А муң уже тут, муңнаң, это уже падежный аффикс, вот этот вот идёт. Только 84 муң, по 84 тысяч. Муңнаң, по 84 тысячи. Ну, допустим, комиссияа пірер кізідең кир турғаннар. В комиссию пускали по одному человеку. Пірер кізідең. Комиссияа пірер кізідең. Кӱнде ікілер норма толдыр салчалар. Ікілер, по две нормы. Толдыр сал, выполнить, толдыр салчалар, выполняют. Кӱнде. Ибіре обаалар онардаң алай 12-лердең турғызылҷаң полтыр. Ибіре, ибіре вокруг, обаа — это каменные изваяния, обаалар, стелы, да. Онардаң по 10, алай 12-лердең. Вот смотрите, он уже не спрягается, 12, ікілердең. Онардаң, 12-лердең турғызылҷаң полтыр. Турғызыл, это ставить, турғызылҷаң полтыр, ставились, да, оказывается. Ну вот, тут самое главное, вот, на что будет внимание обратить, если пока ещё не знаете, да, или кто не знает, конечно, на счёт пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, алты, читі, сигіс, тоғыс, 10, да, и по десяткам. Ну и на порядок вычислите, потом обратите внимание, вот. На пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі, вот, здесь. Затем на собирательное, а потом уже остальные надо будет усвоить. Ну, в общем, ссылку на материал я дал. Тут моя задача была проговорить, поставить, не поставить, а проговорить цифры, как они в реальности звучат. Хочу обратить внимание на слово «сигіс». Обратите внимание, тут вот этот «и», надо его будет немножко протянуть. Сигіс, сигіс. Ну, в общем, так. Это у нас по числительным. Материалы есть, но можно самим дополнительно посмотреть примеры. Тут вроде бы всё корректно. Ну и давайте, домашнее задание будет следующее. Надо будет на алтолаң, на алты, алтолаң. По-моему, алтолаң, да. Так, вшестером. Так, алтолаң, алтолаң. Алто. Вот, через О. Алтолаң, вшестером. Но алталаң, знаете, вот, звучит алталаң, да, но сыгайцы говорят алталаң, паралар, да, шестером. Алтолаң, это, ну, в общем, по правилам надо писать алтолаң. А вот звучит, да, алталаң, как бы, да, правильно. Это в обычной речи мы так говорим, алталаң. Ну, в общем, давайте так, дома надо будет составить несколько предложений, ну, примерно 10 предложений на цифры. Что придёт, ну, день рождения, допустим, ещё какие-то дни, в общем, пропишите, а там уже потом разберём, вот, правильно или неправильно применены. Ну и дальше давайте почитаем текст. Я сегодня выбрал хакасскую сказку, очень такую короткую, не длинную. Ну, давайте мы сейчас, кроме газетных текстов, начнём читать уже какие-то фольклорные произведения. Вот, тоже сейчас давайте я ссылку дам на эту сказку, можно будет воспроизвести. Так, ну и давайте, смотрим, прочитаем. «Чис найка». Алында пурунда хозаннарның иң пазы Чис найка тіп хозан чуртаптыр. Анда даа аның хылығы махтанҷых полғалах полтыр. Че пірсінде Чис найка пала тойына чӧр килче тіп, хара ағас аразында, чол хазында чығанахти чада узубыстыр. Ағаа орта ікі пӱӱр, пірсі индіртін, ікінҷізі чоғартын чиде тӱстірлер. Че олар хозаннаң харызып, пос-постарын даа кӧрбиндірлер. Анаң хозанны хап чабыстып, хамахтарын чара сӱзініп, ӧл халтырлар. Иртен Чис найка усхун киліп кӧрче, пӱӱрлер анда-мында ла чатхылап халтырлар. Анаң сағынча: «Пох, ниме ит салғам? Парасхан пӱӱрлерні чоо сапхылап салтыр ном». Аннаң пеер ол махтанҷых пол партыр, ағаа кӧгізе пасха даа хозаннар андағ хылых алып алтырлар. Вот такой текст, я сначала его прочитал, но теперь давайте будем разбирать по предложениям. Чис найка. Найка, вот имя, да, вот честно сказать, даже не знаю, вот, этимологию слова найка. Найах, может быть, да, но не знаю, это уменьшительно-ласкательное от слова найах. Чис. Чис вообще переводится как медный, но в данном случае тут как-то по-другому должен быть Чис найка. Чис. Ну, в общем, по этимологии слов я тут пока прокомментировать не смогу. Так, алында пурунда, алында пурунда, давным-давно. Буквально алында впереди, пурунда, когда, давно, буквально. Впереди давно, буквально, да, переводится. Хозаннарның иң пазы, хозан — заяц, хозаннарның — у зайцев, иң пазы, пас, буквально голова. Но тут в данном случае имеется в виду иң пазы, иң самый, самый, иң пазы, самый главный, получается, самый главный голова, да, или самая главная голова. Чис Найка тіп хозан чуртаптыр. Тіп, понятно, то есть по имени Чис Найка, хозан заяц чуртаптыр, жил. Анда даа аның хылығы махтанҷых полғалах полтыр. Анда даа, в тот период, тогда, аның хылығы, аның, знаете, местоимение его или её, да, хылығы, хылых, характер, анда даа аның хылығы, тогда его характер или её характер, ну, у нас заяц, да, его характер. Махтанҷых, махтанҷых, хвастливый. Полғалах полтыр. Полғалах ещё не был хвастливым, был полтыр, да. Ещё хвастливым не был. То есть его характер ещё не был хвастливым, буквально. Че пірсінде, че, знаете, но пірсінде, однажды, Чис Найка пала тойына чир килче тіп, пала тойы, буквально той ребёнка. Ну, когда рождается ребёнок, обычно празднуют, да, вот рождение ребёнка, вот пала тойы проводятся, вот, по обычаю. Вот. Чир килче тіп, чир кил, значит, съездить, сходить и вернуться обратно. Чир килче тіп, возвращаясь, то есть пойдя и обратно возвращаясь от пала тойы, да, хараа ағас аразында, хараа ночью, ағас аразы, ағас дерево, ағас аразы буквально лес, ағас аразында в лесу, чол хазында, чол дорога, хазы около. Хазы имеется в виду вот это, тағ хазы, может быть, это подножье горы, что-то рядом, находящееся у объекта. Чол хазында, в общем, у дороги. Чығанахти чада узубыстыр, узубыстыр, уснул. Чада лёжа уснул. Чығанахти, как опёршись, чығанах буквально локоть. Чығанахти, опёршись на локоть, лёг и уснул. Ағаа орта ікі пӱӱр. Ағаа орта, ағаа ему или ей, да. Орта, навстречу, ағаа орта ему навстречу. Ікі пӱӱр, два волка, пірсі индіртін, один с нижней стороны, индіре нижняя сторона, ікінҷізі чоғартын. Чоғархы — это верхняя сторона. Обычно индіркі, чоғархы ориентируются по течению реки. Ну, в хакасской традиции. Пірсі индіртін, один снизу, ікінҷізі сверху, да, со стороны верха реки. Чиде тӱстірлер. Чиде тӱсті. Чиде тӱсті, вот пришли, вот тут, оказались тут, да. Че олар хозаннаха харызып, пос-постарын даа кӧрбиндірлер. Че олар, но они, хозаннаха харызып. Харызарға в данном случае переводится как пытаясь схватить зайца, хозаннах, заяц, да, хозаннаха харызып. Харызарға пытаться что-то сделать. Хозаннаха харызып, хозаннаха харызып, пытаясь схватить зайца, пос-постарын даа кӧрбиндірлер. Кӧрбиндірлер, кӧр — видеть, кӧрбиндірлер — не видели. Не видели кого? Пос-постарын даа, пос-постарын, самих себя не увидели. Даже самих себя не увидели. Да, это частица усиления. Анаң хозанны хапчабыс тіп, хап, хабарға, от слова хап. Хапчабыс тіп, типа, анаң, затем хозанны, зайца, думают, что мы хватаем зайца, думая, что хватаем зайца, хамахтарын чара сӱзеніп ӧл халтырлар. Хамах буквально лоб. Хамахтарын, свои лбы, чара сӱзеніп, сӱс буквально бодать. Чара сӱзерге, бодать, рассекая лоб, да. Хамахтарын чара сӱзеніп, боднув, рассечив, ну вот, в общем, лбами боднулись и рассекли лбы себе. Ӧл халтырлар, умерли. Ӧл хал, умри. Ӧл халтырлар, умерли. Иртен Чис Найка усхун киліп, утром Чис Найка усхун киліп, проснувшись, усхун кил, проснись, осхас киле, проснувшись, кӧрче, видит. Пӱӱрлер анда-мында ла чатхылап халтырлар. Чатхылап хал, ну, чат, буквально лежи, чатхылап хал, чатхылап халтырлар, оказались лежащими, да. Анда-мында, там-сям, анда-мында ла и там-сям, волки, вот лежат волки там-сям, да. Анаң сағынча, анаң сағынча, затем думает, ну, заяц. Пох, ниме ит салдым? Парысхан пӱӱрлерні чоо сапхылап салтырным. Пох, ну, типа чёрт, да? Ниме ит салдым? Ниме ит салғам? Что ит салғам, сделал? Что сделал? Парысхан пӱӱрлерні, парысхан — это обычно причитает, когда что-то случилось нехорошее, говорят, и когда жалеют, да? О, парысхан кізі, говорят, о, бедный человек. Ну, типа, бедный там. Парысхан пӱӱрлерні, бедные волки, бедных волков чоо сапхылап салтырным. Сапхылап сал, буквально побить. Сапхылап салтырным. Оказывается, я побил их. Ном — это, вот я не видел действия, но сделал, и оказывается, я сделал. Ном. Да, чоо — это значит смертельно. Чоо сапхылап салтырным. Оказывается, я смертельно их побил. Поубивал. Аннаң пеер ол махтанҷых пол партыр. Аннаң, с тех пор, аннаң пеер, пеер, по эту сторону буквально, да, аннаң пеер, с тех пор переводится именно вот это выражение. Можно так и запомнить, аннаң пеер, с тех пор. Ол, он, махтанҷых пол партыр. Пол партыр, стал хвастливым. С тех пор он стал хвастливым. Ағаа кӧгізі, ағаа, ему, кӧгізе, подражая, кӧгіс, подражай, подражая, пасха даа хозаннар, пасха даа и другие зайцы, хозаннар, андағ хылых алып алтырлар. Такой характер, хылых, характер, алып алтырлар, взяли. Ну вот такая сказка, как зайцы стали хвастливыми. Ну, в общем, можно будет потом самим перечитать, переслушать ещё раз. Так, ну, вроде бы на сегодня, те, кто опоздал. Я, ну, хайтпас, видеоны кӧріп аларзар. Я, кем орайлат салған, кӧрерзер видеоны. Кто опоздал, посмотрите видео. Я выложу также в группе. Сурығлар пар ба? В общем, мы, для тех, кто опоздал, мы прошли числительные. Надо будет научиться считать быстро, да. Пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, алты, читі, сигіс, тоғыс, 10. Дальше потом порядковые числительные, пастағы, это первый, да, ну и так далее, вы на видео посмотрите. В общем, надо будет запомнить порядковые числительные. Пока вот обратите внимание на эти два важных момента, ну, две категории числительных. Ссылки дал на числительные, ссылки на сказку тоже дал, посмотрите. И, в общем, по произношению я там проговаривал, можно будет послушать на видео. Че, сурығлар пар ба? Сурығлар чох полза, тоғасчабыс понедельникте. Ибдегі тоғыс. Ибдегі тоғыс, надо будет придумать предложение с числительными. Любые предложения придумайте, а потом мы разберём в понедельник. Че, сурығлар чох полза, если вопросов нет, паза тоғасханҷа, паза тоғасханҷа, до следующей встречи. Че, понедельникке читіре, че. Тынағ кӱннерің чахсы ползын, тынағ кӱннерің, ваши выходные пусть будут хорошими. Че, анымҷохтар, паза тоғасханҷа.